Тирмәкәй анимацион видео китабы урыҫ халыҡ әкиәте Тирмәкәй буйынса эшләнде. Бал ҡорто урман буйлап эй оса, эй оса, шунан арып ботаҡҡа ҡуна. Һәм ни күрһен, урман уртаһында, ҡуйы үлән араһында тирмә-тирмәкәй тора. Бал ҡорто тирмә янына осоп килә, өҫтөндә өйөрөлөп ала, эсенә күҙ һала ла, ҡысҡырып уҡ ебәрә. Ниндәй шәп тирмә-тирмәкәй! Өсөндә бер кем юҡ, ошонда йәшәйем әле. Бал ҡорто шул тирмәлә йәшәй башлай. Ә бер ваҡыт йүгереп үтеп барышлай, яңылыштан ғына тирмәне сысҡан күреп ҡала. Ниндәй шәп тирмә-тирмәкәй! Был тирмәлә кем йәшәй икән? Тип һорай сысҡан. Тәҙрәнән бал ҡорто башын сығара. Бында мин йәшәйем, бызылдаҡ бал ҡорто мин. Ә һин кем? Ә мин өң сысҡаны. Мине тирмәгә индер әле. Бал ҡорто саҡ ҡына уйланып тора ла, былай ти. Ин әйҙә, рәхәтләнеп йәшә. Улар икәүләп йәшәй башлай. Ҡуян бүренән ҡасып китеп бара икән. Урман буйлап саба, үлән араһынан һикерә-һикерә йүгерә торғас, көтмәгәндә тирмәкәй янына килеп сыға. Бына һиңә тирмә-тирмәкәй, тип аптырай ҡуян. Кем йәшәй икән был тирмәкәйҙә? Шунан бөтә көсөнә ишекте дөбөрҙәтә башлай. Тәҙрә асыла. Мин бызылдаҡ бал ҡорто. Мин өң сысҡанҡайы. Ә һин кем булаһың? Минме? Мин йүгерек ҡуянҡай. Тиҙерәк индерегеҙ мине. Артымдан бүре ҡыуып килә. Бал ҡорто менән сысҡан бер-береһенә ҡарашып ала ла былай ти. Рәхим итә күр. Икәү һәйбәт, ә өсәү тағы ла һәйбәтерәк. Шулай өсәүләшеп йәшәй, донъя көтә башлай былар. Урман буйлап төлкө китеп бара. Тирмәне күреп, туҡтай, үҙенең йомшаҡ йөнөн һыйпап ҡуя ла, наҙлы итеп былай ти. Кем йәшәй тирмәкәйҙә? Кем? Шунда тирмәкәй эсендәгеләр уның ҡаршыһына сығып баҫа ла үҙҙәрен атай. Мин бызылдаҡ бал ҡорто. Мин өң сысҡанҡайы. Ә мин йүгерек ҡуянҡай. Үҙенән дә һорайҙар. Ә һин кем? Төлкө ерән йөндәрен ҡабарта, ҡойроғон болғай, осло моронон алғараҡ һуҙып, юха тауыш менән былай ти. Мин хәйләкәр төлкө, һеҙҙә йәшәгем килә. Тегеләр күмәкләшеп яуап бирә. Рәхим ит. Шулай итеп, дүртәүләшеп йәшәй башлайҙар. Тиҙҙән йүгерек ҡуянҡайҙы баҫтырған һоро бүре килеп етә. Тирмә эргәһенә яҡынлай, ҡыңғырау сәскәне шылтырата. Дин-дин. Һыр, тирмәкәйҙә кем көн итә икән? Ә унда ишек артында бөтәһе төҙөлөп баҫҡан да асырға ҡурҡалар. Бөтәһе өсөн бал ҡорто яуып бирә. Бында беҙ йәшәйбеҙ. Мин бызылдаҡ бал ҡорто, тағы өң сысҡанҡайы ла, йүгерек ҡуянҡай менән хәйләкәр төлкө. Ә һин кем? Мин һоро бүре. Мине лә йәшәргә индерегеҙ әле. Ҡуянҡайға теймәһәң, индерәбеҙ, ти бызылдаҡ бал ҡорто. Юҡ, юҡ, яңғыҙыма күңелһеҙ. Шуға бергә уйнарға тип кенә артынан йүгергәйнем, ти һоро бүре. Ишек асылып китә, һәм бөтәһе бер юлы телгә килә. Ин әйҙә, урын табылыр. Шулай итеп, бишәү йәшәй башлайҙар. Шул ваҡыт, көтмәгәндә уйламағанда, дауыл башлана, тирә-яҡ ҡараңғылана, күк күкрәй, йәшен ялтлай, ҡойоп ямғыр яуырға керешә. Ошондай алама көндә тирмәкәй эргәһенә бик ҙур берәү килә. Бөтә урманға үкереп ебәрә. Эй, эй, кем йәшәй был тирмәкәйҙә? Һәм ҡаты итеп ишек шаҡый. Был юлы ла бал ҡорто ҡурҡып тормай, тәҙрәне ҡыҫып ҡына аса, ярыҡтан ҡарай ҙа нәҙек кенә тауышы менән былай ти: Бында бөтәбеҙ ҙә йәшәйбеҙ. Бызылдаҡ бал ҡорто, өң сысҡанҡайы, йүгерек ҡуянҡай, хәйләкәр төлкө һәм һоро бүре. Ә һин кем? Мин тайыш табан айыу. Еүешләндем, өшөнөм. Кибенергә, йылынырға индерегеҙ әле. Бик риза булыр инек тә, ти бал ҡорто. Һин һыймаҫһың шул, ғәфү ит инде беҙҙе. Айыу бошоноп китә. Ҡайҙа барһын, ҡайҙа кибенһен һәм ҡайҙа йылынһын? Аптырағас, ул ҡыйыҡҡа, йылы торба янына менеп китә. Тик тирмәкәй айыуҙы күтәрә алмай һәм емерелеп төшә. Ярай бер кемде лә имгәтмәй, бөтәһе лә сығып ҡасып өлгөрә. Ямғыр үтеп, күк йөҙө асылғас, емерелгән тирмәкәй эргәһенә йыйылалар. Тирмәкәйһеҙ ҡалдыҡ инде, хәҙер йәшәр урыныбыҙ юҡ, ти ҙә сысҡанҡай илап ебәрә. Айыу эргәләренә килеп, баш эйә һәм былай ти: Ғәфү итегеҙ мине, эх, ғәйеплемен. Әгәр яңы тирмәкәй төҙөшһәң, ғәфү итербеҙ, тиҙәр уға. Емерә белгәс, төҙөй ҙә бел. Күмәкләшеп яңы тирмәкәйҙе төҙөргә тотоналар. Ә айыу бөтәһенән дә нығыраҡ тырыша, иң ауыр эштәрҙе эшләй. Бына яңы тирмә-тирмәкәйҙе төҙөп бөтәләр. Ул элеккеһенән дә һәйбәтерәк, ҙурыраҡ, матурыраҡ булып сыға. Унда бөтәһе лә һыя, ҡунаҡтар өсөн дә күп урын ҡала. Хәҙер инде алтаулашып татыу донъя көтәләр.